lam syeuruga nyan. Malam jinoe iboh, kadang beudak mustika tu. Até iboh putéh muka, ka itam takue. Ladôm nyang boh cit beudak My Baby, putéh muka, ka itam aki. Tapi itam aki mantong jeuet saboh. Tajak-jak u luwa keunan saboh stoking. Tapi meunyoe itam takue, tajak bloe Pepsodent. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beungèh-beungèh. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudan wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bèk ilèe na teupeue arti. Peunuhi ngon stok laju nyan. Nyang lôn deungoe saat nyoe watèe takheun prophet geuteupeue arti jih nabi, maka geuseuôt sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe prophet arti mari. Ka sép Teungku Stelbit, ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu nyoe Teungku. Ka beureh, bèk ubah bali, ka beureh. Aneuk miet, tidak nyoe jaroe aneuk miet ilèe. Meunyoe karu teungoh lôn dakwah, kuyue peupo bak Naruto lam kulah nyang udeb. Empat pasukan lôn lhèe boh malam nyoe, Naruto, kuda terbang, putra na di Winky pura nyan. Ha? Hello Kitty. Empat saboh tu ka salah treun. Hai likot ada nyang maka, soe-soe kira-kira nyang gabuk malam nyoe, jangankan aneuk miet, mama aneuk miet, ibu bapa cicém jih bak likot. Maka dua upah. Meunyoe göt malam nyoe neuduek, lagu-lagu India 10 neuk taba malam nyoe. Napa kan? Karena na permintaan Teungku Dusun, itu Teungku Dusun tu kehormatan. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan geutanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Yang keuphon adalah, pane Indomie dah. Tahu Indomie ya? Yang keuphon kon Indomie, indah. Ingat betul. Yang kedua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi, indah untuk nè sungai dah. Nyoe that tatanyong sigoe teuk, indah untuk peususu, jaweueb deh. Indah untuk surga. Itu nyoe jaroe soe galak tamong syeuruga. Nyang galak tamong nuraka ci peutreun sigoe. Galak tamong nuraka, lé yue bèk peutreun lé, peutreun cit. Nyang ban-ban ka modern, bèk ék balot. Ah, Teungku, son ka jeuet setel sigoe teuk mi na peue. Beubèk meuikot-ikot, beumèh giwang rek that ka barek ka na idin. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, tes satu dua, halo, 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 ha, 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 lo, lo, lo. Halo, lo, tes, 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 satu, dua, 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 to, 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 jiu, jiu, kutinggai keudéh, jiu. Halo, halo, lo, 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 lo. Tes satu dua, suara dicoba, halo, halo. Na trang kah? Na trang kah? Ha, ci bèk meuulang-ulang ka beureh, bèk meugeuma raya that, halo, lo, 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 halo, halo, halo. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, ka sép. Halo, halo, halo. Hai, malam nyoe payah paih sumit karena malam nyoe kon manusia mantong deungon dakwah. Trok bak kreueng ayek bintéh nyang deungoe bak kreueng. Kreueng mandum. Ha, kreueng ba. Maka payah paih sumit bèk jih hana geuh deungoe dah ciang. Ka. Jadi, yang pertama bunoe indah untuk surga. Nah, surga Allah peujeuet cukup indah. Kenikmatan, kesenangan nyang tanyoe miliki di ateueh peurmukaan donya nyoe tok barô 1 persen. 99 persen teuk mantong lam syeuruga. Ya, tu. Walau takalon lam donya nyoe na ureuëng kaya geujak keudeh geujak pajoh meuseu ayam geprek, keunan jinoe. Na iteubiet jinoe ayam penyet keunan. Ayam lepas, dua uroe teuk iteubiet ayam geudam lé iteubiet. Tapi keuseunangan nyang geumiliki geujak keuluwarga troh keudeh Australia, akan teutapi geuék moto Pajero Sport peutah-peutah lam moto meuseu. Óh lheueh nyan geujak cukup seunang-seunang ngon peurumoh ngon aneuëk ureuëng kaya, akan teutapi keukayaan nyan barô 1 persen. 99 persen teuk mantong lam syeuruga. Sép mangat tamong syeuruga na. Ho neudong. Tulông peuseungah aneuëk miet nyang kupeugah. Sabab lam syeuruga hana aneuëk miet, hana aneuëk miet lam syeuruga. Bék reuncana teuk seutôt aneuëk lam syeuruga, ho aneuëk lôn, ho aneuëk lôn hana lam syeuruga. Lam syeuruga hana aneuëk miet, seudang beutabi. Dan nyang paleng mangat lam syeuruga singoh kon bak hana jomblo. Peujeuet teupeue. Peue pané jomblo lam syeuruga singoh saboh-saboh na geubi kamoe saboh-saboh pasangan. Di kamoe agam geubi bidadari, ureuëng inong putra geubi? Pané bidadara. Ureuëng inong kon bidadara geubi lam syeuruga, tapi muda beuli meunan. Mangat that dakwah daerah nyoe, meuseu tapeugah tumbon pijuet geuseuôt. Tapeugah itam putéh, até tayue dong iplueng. Lagée nyoe, lôn geubi bidadara, ureuëng droeneuh peue? Eh, bidadari ka salah lom. Ka, jadi kamoe agam geubi bidadari, ureuëng droeneuh geubi bidadara. Kamoe ho. Jadi cukup mangat tamong syeuruga. Neu lam donya adak ureuëng kaya uroe nyoe ka hana seunang geutat cit. Teungoh-teungoh kadang geupajoh makanan cukup mangat kan payah WC cit. Tapi lam syeuruga hana meunan singoh. Teukeudi hawa teucicém beuteupanggang dikeue teuh, oh, hawa teuh. Jadi langsong na dikeue teuh. Kon lagée donya, hawa tayam leupas dan talét tajak drop ilée. Meuseu kadang hawa teuh lagée jinoe, oh, ayam pulasah, iboh seulendé plé sambai. Payah na péng tajak bloe. Ha, geutanyoe lam syeuruga meunan lah mangat. Ha, maka geutanyoe apabila tamong lam syeuruga Allah, geutanyoe nyoe akan meuteumong keuseunangan nyang luar biasa. Ha. Meuseu kadang lam syeuruga tanyoe singoh, meuseu kadang hawa teuboh kayèe, nyan tajak pot boh kayèe syeuruga, meunoe hai tapot, siap tapot, siap iteubiet laén. Nyan lam syeuruga. Meunyoe i donya, siap tapot, cum abéh kan? Tapi lam syeuruga hana, siap tapot, siap iteubiet. Siap tapot, siap iteubiet. Maka lam syeuruga, cap, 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 siap, siap, siap deungon. Dia cukup tenang lam syeuruga ni. Ngon boh kayèe mantong geutanyoe cukup that meuteumé keuteunangan. Óh lheueh nyan teuma neukalon singoh lam syeuruga tanyoe hana keundaraan lagèe donya nyoe. I donya nyoe kan payah taék Honda Vario tajak keudè u Idi, u keudè Idi. Tapi meunyoe geutanyoe teungoh taba Honda Vario, teungoh taba bruk bruk ka habéh minyeuk lé. Ka payah tabloe minyeuk, meunyoe teukeudi na taba péng ka jeuet, meunyoe hana paki, paih péng lam bèk ka 2000. Pulom jinoe baroesa teubiet minyeuk Pertalite. Alheuh nyan ban-ban baroesa ka teubiet lom Pertamax, ukeue lé Pertayah lom ho. Peue kamoe minyeuk ka teubiet ukeue, meunyoe hana péng hana ngon bloe. Ha. Maka geutanyoe uroe nyoe takalon teuk sama mandum Allah bri donya nyoe, bèk ladôm ureueng, "Oh, dah Allah, geutanyoe geubri gasien, awaknyan kaya-kaya hidup." Bèk susah. Seubeutôi jih gasien ngon kaya nyoe sama neukalon. Ureueng kaya han jeuet geupajoh lé lagèe-lagèe makanan tanyoe neukalon. Ureueng kaya payah pajoh uroe nyoe eungkôt macén. Tanyoe gasien pih eungkôt macén. Ureueng gasien meunyoe geupajoh kuah sikaméng, meunyoe geutunggeng lam babah ngon bangkông meumeudalèh ha. Ureueng kaya barô keunong nyang saboh bangkông kuah sikaméng ka ék darah. Di geutanyoe nyang gasien na khauri kuah sikaméng. Taniet keu ubat tanyoe gasien. Bah kuniet keu ubat, hana keunong teuh. Ha, ni ureueng gasien. Maka neukalon teuk saban teuk jih. Di geutanyoe nyang gasien hawa makanan mangat ka hana ngon tabloe, di nyang gasien hawa makanan mangat tan jeuet geupajoh, maka sama-sama pajoh eungkôt-eungkôt biasa. Neukalon kadang na ureueng kaya ka meutheun ék, nyan sigoe meutheun ék payah toh péneng keudeh. Nyan sigoe toh ék 15 juta. Di geutanyoe gasien, teukeudi bak tapajoh makanan meutheun ék, meumada sagai jak u likot rumoh modal saboh boh puték mantong. Nyan neupajoh boh puték, langsong imèn meubrah aju lam WC. Tapi di ureueng kaya jijak jok neukalon boh puték, adak saboh tronton neujok boh puték, nyan dak geutran teutap hai teubiet. Man di geutanyoe gasien malam kadang hai theun-theun ék jak aju keudè bloe modal 5000 sagai. Trok keudè bloe ju keudè boh puték, pajoh teungoh malam, kadang jak WC siaga kon keunan lam uruek nyan, breh ka u luwa lé. Teubiet lakoe teuteungoh kalon, "Kuma soe tanom boh wie u luwa nyoe?" Jadi geutanyoe mudah that-that ureueng gasien nyoe. Maka bèk weueh-weueh neugeubri gasien, nyan singoh lam syeuruga keuneuk gantoe lé Allah cukup that hebat. Tapi ureueng kaya tamong syeuruga singoh, trép tamong syeuruga ureueng nyan. Tapi singoh na kureueng lam syeuruga keu ureueng kaya, tapi tanyoe gasien, meunyoe tamong syeuruga, ya Allah, ya Rabbi, sungguh sangat merupakan geubri rahmat oleh Allah, kesenangan yang luar biasa. Oleh nyan, yang kedua na Allah peujeuet, yaitu cantik. Cantik ataupun manis nyoe untuk bidadari. Na makhluk turi kiban cantik bidadari? Hana. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara ulèe jalan nyang pakai beudak Produk Wardah. Atau jinoe keunan iboh meuseu beudak ceupuk iboh. Na ladôm jinoe iboh, kadang beudak Mustika Ratu. Até iboh putéh muka, ka itam takue. Ladôm na nyang boh cit beudak My Baby, putéh muka, ka itam aki. Tapi itam aki mantong jeuet, na peue. Tajak-jak u luwa keunan taboh stoking. Tapi meunyoe itam takue, tajak bloe Pepsodent atau boh manok bak keudè, na kadang dipah angén bak keudè nyan, meujipo tateujilbab tanyoe, bam, teuhah. Ieu lé ureueng meukat, "Ha? Muka itam kok takue, muka putéh kok takue itam?" Pasti cewek beulang-beulang ini. Kai pikir taboh beudak bingkang suang. Bingkang suang pat taboh dah? Na beudak bingkang suang? Na beudak bingkang suang? Maka peuleukhem saja bingkang suang keu ubat gatai. Ha, Jadi duek hayeu tadi lam donya nyoe kadang geutanyoe cukup that hebat tameungui, kadang taboh peumutih, kadang inan bak-bak muka mantong bak-bak dong abéh gapeuh meulhèe krek meusu. Atau sampai geutanyoe putéh muka, kadang muka tanyoe ka lagèe tukok utho meukilat. Sigoe-goe kadang muka geutanyoe ka lagèe bakwan meuleucroh meukilat. Akan teutapi walai hôi lam gampông nyoe adék glowing hôi tanyoe. Teupeu arti glowing? Ada po glowing geusok, hai geusok. Tetapi kecantikan yang dimiliki oleh bidadari han ék ganti lé awak lam donya nyoe nyan. Andaikan malam nyoe itetes ileumèe bidadari di ateueh peurmukaan donya nyoe, breh diluwah keunoe. Sungguh sangat seumeubak, mandum tadè, teungeut harum that bèe. Tapi andaikan iruwah iabah aneuk dara tanyoe lam donya nyoe, malam, breh, di ateueh pantai, ipeugöt lam Pulo Weh Sabang. Tapi ci keuneuk cok putôh bulèe idông teuh. Oh, ragam khem ada-ada putôh bulèe idông, sabe-sabe bantai nyang geulakèe meurupah. Otoh punoh hai bulu. Ha, otoh neupeugah bèk khem ada khem pidoh bantai nyan. Bèk yon dakwah malam nyoe ada dong ragam dari bèk yon. Apakah ureueng inong tadong, ureueng agam tadong? Bereh, bereh. Na bagus. Payah takheun bagus, na bagus supaya bagus. Ka. Jadi, bèk gadôh pokok, yang kedua manis ataupun cantik untuk bidadari. Na galak neumak neumeureumpok bidadari. Tapi paki lé lam nuraka lé ureueng inong paki lé. Paki lé. Ha, ka gabuk lom aneuk miet. Lam nuraka lé ureueng inong, paki. Paki. Walau jak dakwah malam nyoe, lé ureueng inong paki. Paki. Jadi bèk luwai deh, na tiboh lôn peugah, na pakat. Malam nyoe na pakat tanding. Tak usah wai woe ureueng agam ureueng inong na pakat. Meuseu geubeudôh ureueng inong ureueng agam surak. Pasti, saudara Abu Lahab. Meunan cit nyang woe agam silateuk cit ramé-ramé, Bang Lahab. Nyan pasti gatrek balek bang duduk bak soe nyan. Na pakat meunan? Ha, phon deungoe bèk yo neuh, na hadis Ibrani, walau geupeugah lé ureueng inong lam nuraka bèk yo neuh, karena na hadis Ibrani, nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyan keuh nyan ureueng inong singoh nyang akan udép di akhirat kelak. Meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe lam syeuruga singoh, Allah peujeuet keucantikan meuleubèhi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe èk leumo irah lé ujeuen. Meuseu kadang i donya nyoe hi gobnyan itam klot meusipreuk meunan hi. Goyang laju, goyang laju. Bereh, teupeu aneuk lhèe boh, amankan. Bèk lé beuh. Memang gaya, ho ka bi kureueng. Teupeu Teungku Syekh, neupeugah di duek di a. Oh. Oh. Ka. Jadi bèk yo neuh meunyoe geutanyoe i donya nyoe meuseu ho na bu, meuseu peurumoh i donya nyoe hana that lagak, nyoe bèk neucre-cre na bu. Meunyoe lewat lam syeuruga singoh, ék neuba gobnyan, nyoe walau hi lagèe ipok lé tronton lhèe goe, tapi meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet keucantikan meuleubèhi daripada bidadari. Nyan bèk boh-boh ibadah droeneuh. Walau teuh bak kaca sigoe-goe boh idông teusé binéh hana peue. Kadang-kadang neukalon pajan ilèe panyang nyoe ulèe keuneng lôn ataupun neukrut lagèe alis badai. Jadi teutap nyoe droeneuh hana peue pike nyan. Bah lagèe hi laju meunan, tapi nyoe teuga ibadah. Meunyoe tamong syeuruga, geupeujeuet droeneuh singoh keucantikan daripada bidadari. Adak lôn jak kalon roh bri lé. Nyoe ureueng gampông Api Sikureueng ha bri lé. Boh idông ka mancong beurokoi tamong dalam idông beutôi. Idéh cukup dari ka Allah peujeuet meunyoe lewat lam syeuruga. Dan meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga, barô nyan geukheun keumeunangan nyang seusunggohnya. Subscribe channel Kuta Awe Jaya.